27 along arnikang samabirta thanbang sami bismai disopi non birta thepi pen arjita KtSabina engtipi aphan apran karmut aphan ahok akangsai pinangji puraAPHLC Women Wing kehang Kiramtang pai ni phai cricket home arni NC Hills District di Mahasau Garampani constituency angkang Sokpuru Longkurong Khelan arong amikar Hemari terang achor Karlitang Sabina engtipi aphan bangpho otlang no atum chulang rem detsi aplanar mudetlo Odlang no atum suarlo atum aphan kachulang rem pen apran armudet alam kilaki akimi alam ki kalilo lapen inut phanchot bahani phanchot laputa kali lapen arnisi chot nini chot arni wang acheklo jon wang asonsi lapuson lamklanglo lason alam ki di Mahasau district Longkurong Khelan arong mekar Hemari terang achor Karlitang Sabina engtipi aphan sitame odlang no bangpho atum Karlitang Sabina engtipi aphan chulang remsi apran armudet alam ki nangklang lilo Lasi Karlitang Sabina engtipi aphan apran karmudet odlang no atum aphan nep ingnang sia akangsai pinangji pusi pai ni phai kritrok arni APHLC Women Wing Pherangke ama elong kepachini pon APHLC Women Wing pen Pherangke ama elong pen kaninje pon atenge kidam ko anlune suarlo atum kisung ke pho anta hala odlang no atum aphan akangsai lapen sodak akangsai law and order atum pipedet ajok piniarni anta lahai alam ki jurun edet lopusi jongpon lasinon Karlitang Sabina engtipi aphan apran karmudet odlang no bangpho atum aphan ki sodak pen akangsai pinangji pusi APHLC Women Wing pen kehang pedopon news text report B News 7 non birtang pen arjita non malom mane tumi dik alama thakalam di Mahasau longku Sokpuru Borogao walong akisung alam inut Sabina engtipi Karlitang Sabina engtipi aphan ajar pen kibang akichi atu pini apran amudet walang ti ben sini tum kibang lapo an non ilitu karbi tum han ilang ropan pipolo nang lang ropolo te methang along li kecaria tum kicok ci potong pini nang dong thor makasi nilihin ten kamathala nilitum Women Wing to mahin pe athepilo non sita me alang itum halaka pia action yang pe nang kibi he pia project anong lasto non son bhorok jode laposo non son solar project ta ho nani patam jili ta ho CPG ta ho la hai la nang kibi along pen sila tum achans cho enre tum so abu tum ha la pen hala tum bang plike ke chia society pulo same inut ke karbia khedo karbia muni to kupi polo la panset aphuka bere thalaka karbi hijan che thek lor ang bong anta la puson si otlang no cyclem don la pen ke non kachari bo matum chima tha chet nang ji athe non chimit me pin achik lo jon wang kuli putia ta cho so lo tuma kisung achik lo jon wang siki pho ason eson peneson sita me ke ong dung ke bang ke ari deng ban si kichitang se la si sor lo tum ditum sor lo tum la po an pene amuilo kabilo ma jontu jonowar si amuilo themuna ka son non maloma kai din jontu jonowar tum hanke kang hona bang dolang sani tum sor lo tum hanke pinyani anta hang ajasti sabe Citang pangsamri pangsamri pamep joy side de tapi ni anta thanga justice ni tumlong le sumpik anu lasi non hala dasita me isia company ke bang la so company dung silau bang so bang phi non nagi kim bom nang bonai bom la so company dung sila so bang phi sa dukan si ki sa dukan si kachojor si la so bang phi phan pini apran armudet apran karmut chot takali megno chopalang no pamika repa mikasi pini apran karmut pulo ke chijin sun ima nilito ko pipolo insamri ke pini ania ta pipolo dak karbiang longta CM EM MP MLA lokta bang MLA pipolo pini tan lang ti thedet ke MP do ingtang kring pipolo pini la po an ke cheke betu la palang pacheplang long red ke honang pigelang mai tum
po an lang makarbiang long la po an so lu tum hanang lang renta dudung joy lang ma ki klang kli si ke ong lang mon putam lu puluti sta non ke klang tang da che klut an si cuma lom heta nam rata engtipi lata bang kheri deng si ke pona aku non thak thak si ta mi lata tumi diga nam non het lang lata inut o korjang kita kali sar pimat boyok ta dong chot asar pimat la puson si ke thelong aku to teng puluti te people ni tum non uso kong ningkan ini ke thom au somar phan ta mang ke kloto somar phan ta bat bi sar pi ruan leng phan ta bat bi so lu phan pote la ko anu em hang ka jure people lo non ke pota bangari deng pen sai de la sila sobang ke intonoi nali tum chilang tu noi EMCM tum sitami nali doktor tuliram rohan sitami chilang tu noi la so puta nali tim karbiang long pote la penke BJP tu mai slogan people non pavidet biti parao biti bachao ko kupila la so slogan ke non ke abidet kanjang kupila ni tum la so slogan pen ni tum non ke jok ban ke tu jata ni tum jok ban be ni tum ki sung lok si ni tum kita la hello ma karbia along ri ke cerai kheji la si nilitum APHLC Women Wing ahin penchuning rilo nang tum prabjin pen labang so abang ke nang tum justice ke palong ji phanang tum claim nang po sumila ro hang pia phan stamela pusi pamep joylong namrata phan stamela pusi pamep joylong sida itum karbia tum ke la po an lo jon non anta hala kang chilang solo kota non ta jok mangbe aso bihek pen non pari sumar an lo jaga punke kacetikang hud bihek ningkan hini ke thom oso marsa non le pari so marso anu tanon anta jok mangbe sab bang akhe tumke nang chikru jonong bong se pa jok lo non anta thak a justice ta long le to people lo nake asona kisum elang ro la heluma la sinali tum karbiang long ka cari tum nang li tum matha pa me ka pen le nang li tum cari tu chalong tu nang li me thang phan che matha chot ke chok te la sila nane pine men pen solar project men pen tho pataung jilia men pen tho la hai men pen nang litum ason so karbi ang long ri karbi ang long li ke chot jor phan sinang litum ke klem chot ni litum phan thang aki jok van ve la da lalu nilihin pen ke alang litum phan so dak pen from them lo tim karbi ang long tum han sitami lalu tang te pini berta lansing toni koklo dumi thakni kurbang thu kardo